Fuig Néamh Joseph éanach ar bhún a darna carníarta le 3 bliain anos ní Eanger, agus ag an deir seachtaine thug ar aigear Champini Line an scolamráteach Cláiste Chiaránach a Chuinnig, de áit a dé cenis carnar Chrócaigh. Ní hála Trisláán a Montrátruta. Tóga cean guard síalta nach chofada le Larry Phelan. Agus deisina sé Cláiste Chiaránach cíntún brú atá chorhan son ag na tosathe ó Cláiste na Mother Christie in éanach ar bhún agus deisina sé Cláiste Chiaránach cantar na seach sa lár níl si de fáilt irid agus second nuair atá Sullivan son na chun cantar smachta go háling ag Johnny Grace. Agus deisina sé an lán cúlí sinné Darrow Dwyer ó Chaile Dagan. Ar nó go leor club na dúscar Tibredána saona tá scoil lonathe deis Mother Dave Lína ag éana tuchar agus an countsa leistigh de na coolar éis máise go héin count atá chuiristeach ón immert slithering a déanach an son beidir bhfuil deis an son ag Néamh Joseph tá seans an son ar coola míán down an son ar Patrick Ryan caiise bheith sást an coolína bheith ag leis an pocamach i Paddy McCormack Brown had chucked hís fúing leis go an orthasa agus deis ag deire ag ón dochas smachta go deasa go siúd Carrick Tastal, Pedro Gaderet, Tarisha Fayer, they hain can contortic, a turling to Shigan Coolbar, Chapter McFadden, Talun, Glantons on a keen Dermody, agus a Gaderet on Cluda, Carnation son, Gamahik Ben Nevin, agus Glante, Kalashi Huron, Diager Niga Fausu, Ben McAfee, and Touch Jackson Immert, Harnash Kafada le Ben Nevin, agus begun to Utamalan, son agus Brunton, a Shelevation, Harnash, Deshon, Dave Lina, Egg Joe, Dwyer, agus Tashiga, for Shape Willadena, and son Koma. Ag tá coolína go deire ag Cláiste Néamh Joseph an bheith únta go measc dosa go fóil ann fósadal Bill McDermott a ríist a máí maithe sethe siúd go cinnte seachafada le Louis Raggett an lán coolí a tap seachar in Immert an son deis an son ag Ned Spellman ríist na costóirí nucht ar istigh an son agus seans a ríist an son Deis níos fearr in Ishbedrick Diarmid Behan ag dul trí deis ísisiil agus stop atá tá cooling a deire ag Jake Mullen an lán tosaí os na Shamroga Amalia Hale agus i brab na súl an bhearna Harnashtí Péire clúiseach don a bhain pass amach go dtí Diarmid Behan an son agus Jake Mullen le orchirte coolan son Nish, beidir Greek nó siad le ceann an eile Diarmid Behan ríist pass in her stray agus tá seansa sigan an Dave eile ag Joe O'Dwyer tá sé chun tosaigh an son agus cosantóir bhádúigh O'Dwyer fósadal seansa ar coola sábháil den chéad scoth ríise sig ag Cian Dermody an bhirrte sig sa chúl i déanamh a rás an down agus deis glóver an son ag Joe O'Dwyer ar cúl Turn lechanis Cláiste Turbhirte ó Bhlán Rí Immert go na Cláiste Néamh Flanán just níos déanaí deis an sár cúil an cansa chuiristeach agus tá sé go deire ag éana tuchar sár cúil ar fad ag Néamh Joseph an pass clisteis nach chuige dhéann sé spás do héana sig an son agus í raibh ach rud amháin ar ainting ceola bhainteas an angaigh dhéann sé sin Stint go bhain son an lán tosaí Jake Mullen cúlaigh a siúd sa chéad le Féhrú Mullen agus beidir a scór an clé bhí sé Féhrú Mother Dave Lína Illing Geir go má ach scórt an scó agus an bhearna Harnashtí Péire a ríist Tá tróna tá sin trí chulín ar fána ach ann fósla dul ó níoríonn sé tu bháil ceart ríist le sin tá cadéh bhúla fan na talún dar nuach ríist go deis caiilte bunú sa go agus an buntáis is Harnais na maintre Hibredar ní de dinmh go má de blianta beag an úsa go mórtas chuirní arte to set na moon dar nó créimh na hhéir an búte Norric scoil am ráthar trístíí chuir le éileann is ar an mór agus a déanamh tríd an son tá Darrow Dwyer an slitter chuir tríd contoirte sig an son beidir bhfuil deis ag Tibredáin agus tá tarna tríú tarna cúla cogadáid tá Creekneck Joe Dwyer agus buile marfis a hé sin Sár Creek ag a siúd bhí sé san ád ceart Pass sin beagán in Immert agus a bhfuil a déanamh sin a smachtú beidir go méid an tarna deis an son ag Cláiste Chiarán Tá sé cáil carún san tá Jake Mullen chuoine for sé cúil díreach go bhláim chuiristeach an son tí Diarmid Behan agus well tá lús aige dul chun caiimá déint an sonnig Behan an pass Harnais an son agus deis beidir ag Conor McAfee tá siad sásta bheith fáinach agus na coolíní ag ghlach an son an tuchtú coolín an son tránóna ag Conor McAfee bhfuil a séir chéile nach irid agus ag a deire
Scoil Nave Joseph, Scoil Mráthar Christy ó Éanna Chorvún. Cooling con tosig ag Shelver Nash agus Siopéidir Cooling an co-score an Council ag Barco agus Táisige Cadé mar Cooling co-score ag an Gaptain ó Clárach Laura Hastings Táisig Mainter Chail Quinnig Tommy done turn about a Trónóna co-score agus tá gach Dowra agus Cumar Scélan so go make Ambresha Tastal chun na fórna seo scarún Tony Céile well good to make him to one Ella oh Deshwan Ella Masha Nish tá Crot Scoil Nave Joseph Kyle Fad agus Will Bader Dish le Bútrúr an so Trónóna Cam Contour to get Turling and go Táisige Emer shots the lead on piece of Skilden Case Sconson ag Dan Carroll Cadé mar Croke son ag a Coláiste Chiaráin Sinní de Maistrí nor Hastian Dó a Hochteg le Dó a Cúteag ní Credin Mainter Hebrador and he's from Cerdatoch Tarlan so bhí an cléthe seo cá agus well better will dish Déna Chón Ella Nish is chun Mráthar Christy Éanna Chorvún cool nu dada Sinella Curristach and Sonic Darrow Dwyer ach a ríis tá Coláiste Chiarán in Oaktar agus Sinné an Adog Yerrick Shaitan so Cadé mar Croke Cadé mar drama go deire amach an son agus Dan Carroll an leith gan cheist be de Coláiste Chiarán tá si dé céilúra